zordi la, mi sa fé rougay sosis poulé fimé. Alor, lé sosis lé déza bouyi, bouyi in ti pé mèm, in, parske fo pa fé bouyi bokou. É apré, mi sava fé in bon rougay avèk li. Alor, le sosis poulé, lé la, lé konmsa. Voilà. Li lé pa tro gran, li lé pa tro gro, li lé zis dégré. É ladan, lé déza épisé, in. Mi sa mèt sak i fo pou fé le rougay. Alor, pou alé avèk in rougay konmsa, nora, zot i koné toultan, sé le mèm nafèr. Tomat, zoignon, tomat, zoignon déza koupé. Gro piman si la fin. Gro piman, sé pou la, si la fin. Apré, nou na le ti piman avèk zinzanm, li lé déza krazé, déza moud. Voilà. Ladan. Le sekré lé ladan. Apré, nou na le sèl é luil. Zot i koné. Luil, luil é le sèl. Big up Kanal Austral. Apré, la, marmit an shofé, tiens la. La marmit lé antrin shofé pou fé frir sé zoli sosis. In, marmit la sé shofé. É le bri zot i antann dèrièr, sé la marmit de ri antrinn kui, in. Marmit de ri antrinn kui. Ah bon, isi, i zoué pa, i fé kui manzé toultan, shak instan, é lé zamé fini. Kanal Austral, lé mazistral, Jean-Claude Coindin, bonjour. É big up aou, Christelle é lékip Kanal Austral. In ti big up a Mami Charlette. Ah bon, Mami Charlette lé dan la plas toultan. É nou sava mèt de luil. Je mets l'huile. Faut pas avoir peur de mettre de l'huile, hein. Après, quand j'ai mis cette huile, j'attends un petit peu chauffer. Le temps que la marmite monte en température. Là, je vais mettre les saucisses. Je vais laisser les saucisses en entier. Parce que Monsieur Toto a dit qu'il faut laisser les saucisses en entier, parce qu'il y a une saucisse par personne. Voilà, c'est sa devise à lui. Apré, na demoun i koup, é amoin osi, défoi, ma fine arivé èt koupé lé sosis. Mé la, mi sa mèt sosis an antié. Ékout le bri ke sa va fèr kan sa va rantré dan la marmit. Vous entendez ce bruit ? Et voilà. Là, ça les frit, doucement, doucement. Les saucisses sont en train de frire parce qu'il faut les faire frire, bien revenir dans l'huile chaude. Comme ça, vous avez un bon truc qui va rentrer dans votre bouche pour descendre dans la tripe et pour sortir dans le fond là-bas. Ah bon. Zot i antann ali. La, ça part, hein, ça part très vite, hein. Trop joli de voir les saucisses frites. Lé sosis i pèt dedan, zot i voi. Lé sosis i pèt, lé sosis i pèt dedan. Hein. I pèt, ayi la. Hein. Ayi la. É voilà. Sosis lé bien frit, sosis lé frit. Je vais mettre les oignons. Je mets les oignons. Je mélange. Voilà. Oh, joli. Voilà, les oignons sont en train de roussir avec ces jolies saucisses. Je le laisse encore 2, 3 minutes, quelques minutes. Et je prépare les autres qui vont venir dedans. Piman, zinzanm, sèl. Piman, zinzanm. In ti grin de sèl. De sèl. In pé de sèl. Et voilà. Je mélange le tout. Voilà, je mélange ce petit mixture, ce petit truc. Bon, zorèy i di cet appareil, et voilà, je mélange cet appareil, même si le corps n'est pas pareil. In rougay sosis i pé arivé vit fé, in. Mèm prinsip ke rougay sosis por. Voilà. Sosis de poulé fimé. É sosis poulé fimé, in. Voilà. On sent bien l'odeur là, ça monte. Voilà, quand c'est comme ça, je mets les tomates. Je mets les tomates. Je mets les tomates et je laisse cuire. Je vais baisser le feu. Et j'attends. J'attendrai le temps que ça cuit. J'attendrai saucisse poulet fumé dans ma bite. Alors, mi lès rougay de prendre son truc et puis je reviens. Je couvre la marmite. Voilà, la marmite est couverte. J'attends et je vais revenir tout à l'heure. Je vais essayer de voir si je peux faire une intermède de musicale ou bien de passer un petit big up. Attends, je vais passer une petite big up parce qu'il y a des gens qui regardent Kanal Austral. J'ai marqué leur nom sur un papier parce que je retiens pas dans la tête. Voilà, il y a Jennifer et Liliane Nakawel. Big up azot. Zot i rogard Kanal Austral, lé super. Merci beaucoup. Après, il y a aussi Akadine Jean-Christophe de Saint-Gilles. Big up aou. Apré, nana osi Taylamé Jocelyn, Saint-Leu. Ouais. Apré, nana osi Marie-Noël é Jessie de Cilaos. Zot la vi, nana in pé de moun de partou de l'île de la Réunion ki rogard Kanal Austral. Mèrsi azot. Big up azot. É nou tienbo ansanm, nou larg pa. Dan in instan, nou rotourn. La marmit i kui épi nou rovien talèr. Big up azot, bizou zot tout. Mami Charlette, mi koné pa si ma di bonjour. Mami Charlette, bizou. Je t'aime, Mami Charlette. Ouais. Ah bon. Ouais ! Big up Kanal Austral. Zot la konpri kisa té lé ? Li apèl Henri Madoré. Prèt amoin ton bèrzèr, madémoizèl, pou sas kabri la. Prèt amoin ton bèrzèr, madémoizèl, pou sas kabri la. Ouais ! Prèt amoin ton bèrzèr. Ah bon ? Apré lintèrmèd mizikal, alon gard sa. Dékouv ali. Sosis poulé fimé. San bien alé, non, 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 san bien alé. É an gro, sa bon, in ? É ankor, mi manz pa la viann. Pa grav, mon kamarad va manzé. Lès ali travay trankil. J'ai pas mis du thym dedans, zot la vi, parske le sosis, néna le thym dedan, sa, hein, lé bien aromatizé, lé bien, koman, fourni an zépis. Alor, sak i vé mèt zot thym, zot i mèt, sak i vé pa mèt, i mèt pa, hein. Le rézilta lé o fon de la marmit. Hé, hé, hé. Kanal Austral, le magistral. Sosis fimé poulé. Sosis poulé fimé. Lé agréableman zoli. Mi lès kui ankor in pé. É apré sa, voilà le rès dan in instan. Oté ! La, la kuizine kréol lé gayar. Sirtou kan ou fé kui pou Kanal Austral, lé pli gayar ankor, lé mazistral. Kanal Austral, lé mazistral. Alor, pa de bèzé, mademwazèl. Voilà, lès ali kui ankor in ti pé, 2, 3 minit, apré lé bon. Alor, la, on diré lé bon, le bri, mi koné le bri toultan, moin. Regard. Voilà, tu vois ça ? Par le bri, mi koné. Hein, tu vois ? Li vien krouté o fon. In Rényoné i èm kan son kari i krout. Anou, nou, La Rényon, anou i èm kan i krout, hein. Mi èm pa kan manzé lé blèm. Manzé blèm, pa pou moin. In bon rougay kan lé krouté konmsa, la, oui. La, i déshir ali. Sé moin, kan sé moin, mi manz pa li parske sé la viann, non ? Sosis poulé fimé. Ay, la, mi tinn le fé. Mi tinn le fé. Voilà, le rougay sosis lé fé. Mi sa mèt gro piman dési. Bon appétit tout le monde. Bon appétit à tout le monde. Comme d'habitude, mon ti dantèlri ke mi èm fé. Hé, hé. Mi la mon gro piman konmsa. É mi la ali an dantèl. É zoom. Vien zoom ali pli pré, Esther. Regard sa. Regard sa. Regard sa. Hein. Comme dit Eddie Waro, Eddie Waro. Kosa ou an pans, ou ? Hein ? Kosa ou an pans ? Eddie Waro. Kosa ou... Big up aou é big up madame Yolène Balaka. Big up azot. Kanal Austral lé mazistral. Bon appétit tout le monde. À une prochaine recette. Sosis poulé fimé. Sosis poulé fimé. Voilà, voilà. É la, i sa dégusté le sosis poulé fimé. É Marie-Annick i rouv la marmit pou mont azot. Marie-Annick lé la. Voilà, le sosis poulé fimé lé la. Tro zoli. Anfin, amoin, mi di tro zoli, azot de dir, hein, sa va regardé. Apré, é sa, la fé sa pou akonpagné, la fé lanti. Voilà. Lanti, la fimé i sort ankor dedan. Voilà, in bon kari lanti. É pou alé avèk sa, le ri blan. Le ri blan, voilà. Sa nou manzé, sa, manzé kréol. É Marie-Annick sa sèrv ali. Marie-Annick sèrv ali. Bonjour Marie-Annick. Bonjour tout le monde. Alor, sa sèrv ali pou gouté, hein. Kanal Austral lé mazistral, sa, sa, sa. Voilà, li sa sèrv ali son grin, son lanti. Voilà, lé zafèr. Sé an kréol, sé, hein. Voilà, le lanti. É le sosis fimé. Sosis poulé fimé. Alors, exceptionnellement, ce sera deux aujourd'hui, hein. Ça y est ? Ben oui, c'est trop petit. Ouais. Voilà. La gro piman dedan. Li na son sos. Tro zoli le pla. Bon appétit, té ! On va goûter. Quoi ? On va goûter. C'est chaud. Mais moi, j'aime manger chaud. Ékout ali. Nou va oir kosa li di anou. Les saucisses sont très, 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 très bonnes, hein. La sauce, tout est bon, le goût, tout. Bien sûr. Bonne qualité, ça, hein. Très bon. Voilà, voilà. Ben, Marie-Annick, kosa nou di la-dsi ? Bon appétit et big up Kanal Austral. Quoi ? Big up Kanal Austral. Quoi ? Big up Kanal Austral. Té, ankor dousman, koman ? J'ai mal à la gorge. Eh, voilà, ben, voilà, Marie-Annick lé antrin de gout le pla du jour, rougay sosis poulé fimé, avèk son pla de ri, son lanti. É voilà, tout lé zaboné de Kanal Austral, big up azot, é bon apéti zot tout. Ah bon, au revoir.